Autonomous State! APHLC long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! J I Kathar long live! Long live, long live! J I Kathar long live! Long live, long live! Nelitum aphrang abang kachesong bom alam lo. La Sixth Schedule pangtang akam, lapen Autonomous State kehang akam, lapen la pangtangji, Sixth Schedule pangtangji, Autonomous State hang nangji pulo tangte election kehai vek nangji. La apotsi election kehaiji aphansi itum keklem. Lapen ke la along non malom master anta 2012 aningkan pen master anta council atum appoint un-edetlo. 2012 aningkan ta 888 angbong pen Karbi atum aphan 80 ansi pichotlo. Lapen ke 2022 aningkan abang ke 1345 a teachers angbong pen 62 si tribal atum aphan pichotlo, Karbi atum ke 59 si longdun chotlo. Rengma atum inut longdunlo, lapen Kuki atum banghini longlo. Lapen non abang ke bang 205 appointment pilo, la angbong pen Karbi ke inutvetlo kelongdun. Lapen ke tribal atum kadokave bang phlivetlo kelongdun. Bang 211 ke Keche atum laisi lo. Anke latum aphan ha Bihar pensi kevang, Bengal pensi kevang, ha Bangladesh pensi latum aphan kevan. Lapen ladak nangkebi, lapen la ke kebi chot kali, kam anta kepithu. Ilitum aphan ke Karbi atum pipedetlo. La-anchot ta kalilang non. Hala Ekalavya Model Residential School non nangbi-olo. La Ekalavya Model Residential School si bichotpo pusi netum chini. Council pen a school ke pavedetpo. Government a school aman ke pejo pejo pen pavedetpo. Anke hala ke Ekalavya school abang ke a school kapangniji ta, da council le pangniji ta kali. La abang ke central government si Tribal Welfare Ministry pensi pangniji lake. Pangni bomlo, lapen pangni-oji lang. Lapen haladak master recruitment, master kangvai anta lake ha Delhi pensi klemji lake. Lapen lasi ladak ke ilitum ke longdunde, hala kangvai ta All India si vangji, ingvaiji. Porikha kepi ta dak chot kali, ha Jaipur, ha Delhi, lapen Kolkata, lapen ke ha Hyderabad, lapusonsi pidun nangji. Lasi non itum hala ADC, RSS atum a plan, ye Karbi atum, Inglong arat atum aphan, Khilonjia Ohomia lapen Adivasi atum aphan kapidukji, kapiduk ra ap angphun ta kachingthur un-edetji aphansi latum lake klemlo. Lasi government pen kevangji ako apoisa anta la Keche atum aphan pilap akamsi latum keklemlo. Lasi lapu pulote itum Karbi atum le Inglong arat atum ke kevir pemepo. Non ta vir tanglo. Non ta ilitum a KSA atum ta asap ta chesong haihedetlo. BJP atum asap ta chesong haihedetlo. Lapen ke akaprek organization atum ta, rong asar amei atum anta chesong haihedetlo. Anke kachesongji ke asap ta jok ta avedetlo. APHLC atum si chesong chotlo. Lasi non itum APHLC atum ta dukpiklo, ilitum poisa tangka thangta ave, ilitum Hemphu Arnam akerap pensi nelitum la kachesong akam klembom. Lapen Hemphu Arnam aphan chikisi nelitum la election ta chedandunji, lapen Hemphu Arnam aphan chikisi nelitum la Inglong arat atum an, Karbi atum Inglong arat atum aphan an, Khilonjia Ohomia lapen Adivasi atum aphan ta kapejokji aphansi nelitum keklem. Lahelo. Nihang Rongkethe dak pathu aklam along APHLC dak jasemet pet Lumbajong Constituency Committee atum patirpi si dak acherok tok amei lo, dak padoponlo. Si APHLC asong pen ningkan akangthin kangthin sitame jasemet cherok tok nangji pu abangke lake nelitum ke pini kachesik tang amei lo lake. Lasi pini ta dopo, pini dopo, lake apor kelong an. La sai katiki lapen kaprek kaprek kachingkhan asai laso adak an abangke lake cherok tok amei lok si labang padoponpo. Athema kachinining ason dopiklang lapen lapu BJP atum jasemet pet Karbi Anglong arlo abangke rat atum kosonsi kachininedet nangji ma. La Orunodoi amen pen, lapen kaprek kaprek ration card amen pen, laheihui pensi rat aphan abangke kamatha along abang laheihui alongsi apor abangke pachipichot. Seta lapu edet abang kevirlo lapen khei kevirlo pu along abangke apor chipipe. Non langdam lonang, tumi tumi dikhet. Lapu Nijang Karbi Anglong anatthu edon hem Dimasa adon lo, halaso ahem along Bihari atum dak longle kepet. Halaso alam ke abang ajirding olo. Seta laso alam ke along pamedun nangji, pajokdun nangji pu abangke BJP asong atum la matha un-e. Non dak Diphu arlo mata penang an a-Karbi atum longle apatta keche-otdong lo. Longle apatta ke arideng si do. Seta halaso alongle along kedo kethak ke komatlo, komatne a-Bongali, komatne a-Bihari atum. Lapuson dopik. Seta alanglitum abang klem ingtungte. Ajakong do, seta klem ingtungte. Ta non kachesong nang keklem nang komatlo, ajakong kave atum, keduk kelak atum, opposition atum si non pini laheihui ta klem nang. Jo lapusonsi amutpi chethan damlo pulo tangte, non kachari bom CEM Tuliram Ronghang kejapon laso a-council along abangke dak akhei lapen dak alongri jokvan nangji pu akamatha ke thangnat ta ave, laso alam abang rat aphan than paklar nang. Pini ta than paklarlo. Kipu abangke kadokave aphan ke boreng avarsai mate sakuri pulo, lake kipi pachetang labon elo. Elomso kekroi meme, seta keklem thu abang kopilo. Hala kedo-an ta, kedo-an angbong ta keche kebi aphan pidor lang. Pachetang un-e pulo tangte la kedo-an abangke methang akhei inglong rat aphansi pi pachetang nangpo. Seta la kave pinang bong ta hala keche kebi aphan kipi ponji apor chelong lang, mate atovar chelong lang. Non het jong thanbang anghoi keklang along. Laso thanbang anghoi keklang along ta non het alam ki nangklanglo. Karbi atum inutvet. Lapen laso aphrang pa along abangke pangrumpet pen 326 la-an bak doji. Halaso angbong pensi ilitum kadokave kelongdunsi sirkep vet. Ladak le ilitum kamatha apor chipi nang don atum rap atum. 300 sose, mate 300 le kailaso mong lang nangkokpo. La-an avoreng anghoi along pen jongsi ilitum sirkep vet kelongdun pulo tangte lake angthek kemelo ma. Richard Tokbi akehai sitame labangso alam ke alangli chethak pek ni. La-an anghoi pen Karbi atum kelongdun sirkep vet abangke mepiklo ma pu alam abang alangli Karbi arat aphan abangke lam voi pipek nang ila.